Like jinau boyunca 2024 yılda Makler Nukus kanalındağı en köp like jinağan üylerdin biri boladı bul üy. Nege ekenin 1 minut 2 minutlardan bilip alasılar. 333 milyon kelisemiz qaytamız Qızıl Uy köşesi 97-ci jay. 38'nin kanişneyi desek de boladı bu jerde. Gerbiş savotta mineki tırnağın acayip. Taza jaylardın biri 4 kanalı üy. Jaqsı variant. Maşını varlarga, köligi varlarga yamasa ağayın tuğusun jaqılarının köpçülüğü gerbiş savotta turatuğun adamlar üçün jaqsı tanılarının biri boladı. Üy mine usulay basana da izler. Bir maşın koyu orna her kanday ülkelikdegi jeñil avtokölik siyip kete koyadı. Turda su jerde çayışma oqatlanıp oturu üçün kol hamde on kolda sonda iki jatakhana boladı. Bu birincisi tar emes jatakhana dep aytıladı. Kişi orın hamde ikinci jatakhana. Neki? Körsetemiz başka tariflerinde. Sonday. Mimakhanağa kiremizde osu jerde like'ler şuldau baslansa kerek. Like basmasanız uyatan bolatın şıgar en kaydın bilin. Dım uyat bolıp ketedi. Birinci merte sonunda uydu körüp atırman. Mineki men aytkan edim like jinau boyunca bu üy birinci orında aladı dep. Hiç üyüm mayli arzan, mayli kımbat, mayli zor, mayli onça emes. Bunca elle köp like jinamasa kerek. Ne osu bölmesi üçün like jinara anık. Sonday. İkinci mimakhanası neki? Acayip. Lüstralar kaladı, perdeler kaladı. Sonday. Başka da bir-iki zatları bar eken podarkke kaldırıladı on. Sonday aboylar koyulgan. Kapıları taza. Bu jerde tazalık buğunu boladı izler. Neki? Кен жақсы, дым жақсы, пакезе ғана тазалық буыны деп айтылады. Роялдан су ысытқыш, су қайнатқыш. Бұл жердегі кіші орында да бір светті жағып көрсетіп өтейін де. 333 миллионға қымбат арзан келісімле деген, яғни 333 миллион келісімле деген мәселеге қан шелі дәрежеде лайық, на лайықлығын бір комментарияда жазып өте қоясызлар. Неке? Асханасы. Үйдің артқы тарепін көрсетіп береміз қазір. Сияқ кешірі сыртқа қағы басылады кеміне. Таза жай. Ескі дәуірлерде салынбаған неке пажарный ход деп айтылады мынаны. Абай сиясат жол деп өзгертек пе пажарный ход дегенді қайдем. Комментарияға жазып кетің ілтимас пажарный ходты өзіміздің ана тілімізде қайтып айтса болады. Блокларды көрдіңіз. Айналардың атрапы, қапларының атрапы хаммесі тас кербіштен ісленген. Сондай сыртқы хажетхана, сыртқы қоймахана, тауық қора бар. Кішігірім жері бар. Сондай. Достарымызға жіберіп қойсақ болады. Арзан үй 333 миллионға алын деп атқан жоқ. Қайтамыз пайғазы бар деп тұрды. Қайдан білейін енді. Ремонтлау керек жерлері жоқ. Тұрақлы қоңсылар, ұзын көше Қызыл Үй, 38-дің ақырғы бәндіргісіндегі үй. Маклер Нукус каналында ең көп лайклер жинайтын үйлердің бірінің видео шолуын ақырына шекем көргеніңіз үшін сізге міннетдаршылық білдіреміз. Үйді сатып алу үшін 91 кодыменен 381
37-36 номеріне байланыссаңыздар болады. Күтіп қаламыз қоңырауларыңызды, келін көрін, саудаласын, базарыңызды берсін. Алушыға да, сатушыға да сауда қайырлы болсын дейміз. Кейінгі видео постларда көріскенше, сау саламат болыңыздар.